deco! Danas ćemo naučiti suprotnosti. Bobby i Bubu će nam pomoći. Zdravo, Bobby! Zdravo, Bubu! Velika i mala kutija. Velika, mala. Na i ispod stola. Na, ispod. U kutiji i izvan nje. Unutra. Napolju. Mnogo i malo lopti. Mnogo, malo. Iza i ispred lopte. Iza, ispred. Puna i prazna korpa. Puna, prazna. Prljav i čist medved. Prljav, čist. Visoka i niska biljka. Visoka, niska. Sada da ponovimo suprotnosti. Veliki, mali. Iznad, ispod. Unutra, napolju. Mnogo, malo. Iza, ispred. Pun, prazan. Prljav, čist. Visok, nizak. Bravo, deco! Sada ste naučili suprotnosti. Vreme je da se pozdravimo. Ćao, Bobby! Ćao, Bubu! Ćao, deco!